En yu atinye kit nekikuren chumbek experiment neomoche oborwok eleboishoitoi motait. Motait ko kion king'eten ot kou kariani. Now en yu ko tuguchu ko koik, koichu kekuren Golden Lion kampunit nechobe. Ko en koiwek ko yu ko kikuren yu negative terminal iyeu kakisir negative ko yu ko positive. Now en yu atinye kit nekikuren magnet, ko en magnet ko yu ko yu kokinde kiy lel kekuren north pole, ko yu ko kekuren south pole. Now iyeu ko wayat nekakinainai inoni, wayat nekakinainai chechang. Now ko chu ko wainik cheomoche keker kit neyoose yekinde koib maat. Now ko wayandani inoni ni ko kokinde ele negative, en negative koibu maat konyo kotokos kole, konyo maat kole ak konyo kobun yu. Ko inoni kobunu kindo yu ko positive. Now ko kit neomoche keker anyun ko yon ibe maat wayandani kobun kii, amoche keker kit neyoose en coil ini miten kwenetab magnet. Notuiyo ngetuiyo kole ko nee neyoose en barak yon. Nonde abakakte. Kere twoitwoi singion. Now inawis amakwa maat kobun yu ating'en yu yu sikeker kit neyoose en yu. Yu. Na noting'en yu yu amoche keker kit neyoose en yu. Noting'en nee neyoose en yu? Noting'en ating'en yu ole noting'en kora. Ane noting'en kora. Kora. Kora.